Mddn ur ca njmaɛ ɣila. Iwa ad tbrint yuridin a ssuktnt daɣ, txllṣt daɣ gis. Uhu, rad txllṣt waynni rad dimundi bwas, yut ɣi. Wah, li. Ṣafi, taxlṣt hati numẓ gis, ṣafi llant. Akki tili ɣi, la ar das gɣ lkula. Ssneɣ, waynna trult s ugrur. Awa lmɛellem Ṭṭeyyeb, tsuqt idga? Ya, bdxen ugar gis. Ur akk ya xuya tbant ɣin. Ur nekk ad rrḥet-nnes ɣad kra, nekk d Belḥaǧ kra n lbuṣlant, kra n lmaɣurṭa di lweqt, ira ittegga tiflwin, kra n lblanc. Ɛni ad tkemmlem lxiran? Rah isla twuri, hati bark Allah, ya ḥawel ma mi d-issut Belḥaǧ. Awa hati a gma lflus ay sawalen, sul ɣayd am issi daɣ kullu akal nnan, kullu akal nnan gar Si Ibrahim isɣat. Uẓan-ak. Uẓan-ak, kullu ma yenna isɣat, iḍwur-as kullu. Awa, ad t-iɛawen Ṛebbi meskin. Hati yucka-d-nni. Assalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam. Amek tga? Labas? Labas. Ṣṣeḥt labas? Lḥemdulillah. Kulci bixir? Tselfit cwiya? Awa, imik ukan. Ṛebbi. Abban ur tmaṭelt. Azekka, ncallah. Anta ackit bkri, bkri, bkri. Ncallah, ncallah. Ṛebbi. Ackit a Belḥaǧ? Ackit a Belḥaǧ, lweqt. Ṛebbi samḥi. Wa sidi, yeqqur ugrur Belḥaǧ. Akli iga bedda. Uẓan-nni tarwa ufqir Ɛli lli nnan icqa. Ur nbar zrin ya wass n lxedmt. Anta tarwa ufqir Ɛli? Belɛid d Mbarek. Awa ḥtta ki, awa s akk ɣwina ixeddam. Kra kan ẓriɣ ixeddam, ur ẓriɣ zun d ɣwina. Istinni bla aɣrum. Hati aɣrum ka kullu s iggil n medden. Ima ɣwid, ittasaɣ d yamkn ula gusɣ lluḥa neɣ d ufiɣ. Ssalamu ɛlikum. Awa hati larzaq ka tga lweqt a lmɛellem Ṭṭeyyeb. Hati nɣ ikad xedmen taxerrast lḥerft n baba-tsen yadlli. Lḥerft n baba-tsen ur ugar ur skirn yat. Afqir Ɛli ur as-ẓḍarn ɣ lxedmt. Ri texdam. Semmeɣ dar sidi ugwara, ma taseggas li sra ugwara s nxedmeɣ. Awa iɛawen Ṛebbi ka iga tyan. Amin. Ya Laṭif. Ma tuɣ ass-ad la ḥetta yan ad aḥfḍ Ṛebbi, ɣik teḥma lweqt. Wa mbwal! Raḥ llufan d ufan daɣ lberred x timmi. Wa mbwal! Ya Laṭif. Snem af d-nsebḥ. Mbwal! Ya Laṭif. Tuckat lxedmet. Ay. Ɣar tsummurt zid ganka. Walu. Kwa akka tiɣa da icqan lxedmet lḥerfa. Ya wass tfreḥ, ya wass ṭṭiṛ-ak. Cur, cur, a kra yehwan. Ssalamu ɛlikum. Ad ken-iɛawen Ṛebbi. Ahlan, ahlan, Lɛid. Ahlan, ahlan. Ahlan. Xir. Merḥba. Merḥba. Alḥemdulillah. Wati ḥras kamimi. Wayen izdar uxraz as tucki neɣ d lmaṣer. Oh, irbati wadi wixti dati kra n ladwar. Wixti dati tṣubt. Tekta-s kra ma t-tḥbun. Ad timsel. Ka usrugul neɣ tekra. Ara ixfiyat. Agan tgemyan. Gawr, han lkursi, gawr. Akk yesruḥ Ṛebbi. Gawr. Hata tfif kra n ladwar, d ufusa. Afusa da xsad as tmekken tekta-s kra usrugul, ak yesruḥ Ṛebbi. Waxxa, waxxa. Allah yerḥem waldik. Hekkac. Nekkini as tixibit. Oh, ya yan, win tgemmi. Atilla gma s tgemmi. Hekkac. Lxirat tekkat kullu tifawt. Ikwan d-iseggan iɣerdayen. Oh, ya Belɛid. Hekkac. Zri zambur. Agayad. Iftani tadan yarri taget. Hekkac istitgit. Ayni, ṣubat, ṣubat. Awri tfi. Ati tesrus tafukt, bac awri tfi. Ɣir ad la k-istenna. Ati ɣir la ati tskirda daɣ ḥtta tafuri ur tsultik. Awa ken-isserbeḥ Rebbi, ati baba-tun ur nifel lemɛellem, ixṣṣa tgem zun netta. Istizri. Ur tskirt ɣ ur istamz lkula. Ya. Acku aman-a, nniɣ-ten swiɣ berr, nniɣ-as-ten giɣ ḥman, ha. Axxa, itta lemɛellem Belɛid, la, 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 ma ddawat lhit. Ati ɣilad ntfaraj akk tiɣersi. Aha, wa xzayt. Lburuk. Awa, lburuk ula balak. Akki ṣṣbeḥ Rebbi lburuk. Wa ma dit lhit. Gida. Rad d-taf lxir ad ittṣub. Gida axraz n Rebbi isawi. Ati lbaraka n Rebbi mecka ṭalab n Rebbi s rrḥam. Wah. Walu, hati wid ur ssinn lqayda n lxdmt. Aywa Nejma, mamnk ar gis tamẓ lkula iɣ ur tskirt lmasayl ɣ iklliyan? Ya. Ad d-awiɣ kra. Ma rad d-tawit? Cur ay tamẓt ɣid. Acku ad ixtur nṣub sul illa dars zzrab. Allah. Cki d amẓiɣi. Hakkak. Ur akk dis nmɛddal walaynni ibayn fell-as. Hak. Amẓ nɣi. Amẓ. Hati aqqen. Hati ɣassad ur nxeddem walu. Bac iɣ nufa ɣassad nnhar ad t-ixelleṣ wa. Blati. Cur. Ma xas ur tektilem. Cur. Hati ur lliɣ jan ja. Cura. Yalla, sir. Ar tcewwart, Allah yerḥem waldik. Titi lweqt ha lxaṭer. Aya tajellabit lli nna tbbit. Ma xelct anaya? Tin taḍuḍ. Ti ilma, cura, zugz ixfan ẓri s imwazn. Trit la tɛellemt ar s igenzi. Tudreɣ iɣi. Iɣi cur. Ay, ad tcewwart. Ma ra s-tect ɣila? Aman fuya. Ur ssneɣ ad giɣ is d gma-k neɣ d lli qqamt. Waci, kun akk ṭṭir i bab-ns, ttliɣ kull amar-ns. Qati wanna bab-ns ayan. Ma ḥtta nkirat ḥtta nsmart. Cura. Cura, anna. Yak tnit ad driɣi. Cura, ahlu tsḥend uffi. Ɣas hannu lmusarad. Akkay. La ḥula. Taḍu yad yewseɣ lweqt. Amẓ-ika. Amẓ-aɣ idi. Amẓ-aɣ ixfan. Amẓ-ɣin. Ẓri-s igadda ɣ usgan. Igadda, zid. Zid. Ṣafi ɣila tahyu. Macur? Asgin rrubin iɣi. Cura, annu as-sendal idert fell-a, ra tswalt. Ṣafi, zid. Ya Laṭif. Cura, hell ur tleddit, cura. Ṣafi, a tumẓaɣ. Acur? Ur ḥmileɣ tuzlinan. Ad tṣumt cur. Sidi ra iṣub ccɣel-nnes maci. Tissem ad d-ad yucca. Cur, cur. Da lmal ma weddi. Cura. Aggis isker ccurṭ. Cur, wallah, dik. Ma taɣ-ik ad tkeddabit. Anu ra tɛellemt. Hati tbit. Wa cur, hati ra ibbi izdi. Ur as titfit ukan, is titfit. Ur aɣi. Ibbi izdi. Tu, tu. Bid! Ḥawaz, zut lmestazrig. Hay! Adr s uzdar, adr. An txsert tida, neɣ tɣica. Saka, asɣid abdis. Ha, rara asɣid. Axalli xtaɛt, rara asɣid. Hati da. Ey, aldi. Aldi, aldi. Ara. Mikkinu, mikkinu. Da ḥfḍ Rebbi, hati nni ɣak ṣṣbaḥ n ɣaṣṣad ad gis ig Rebbi slem. Qisar nmut ihli zik. Kri, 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 hati ssiyid, hati ɣa tekkat kullu tifawt. Aywa, ay ur tebrid. Is, han warit kum turdi s tadalt. Iwrid ṣid, iwrid. Isma tskar cur, cur baɛda is istwa. Yasti tzugens. Cur. Hakkak. Cur ad gis teftitin. Cur, hawa, cur. Sir awi-d acaqur. Sir. Sir awi-d acaqur. Imma lbala? Ad tura nqqas tannut fi sura awi-d acaqur. Yalla hac. Sirs. Imdi. Ya Laṭif, imbark-ad neɣ itmri, ur la ikkawn ur walu. Ya Laṭif. Yalla. Ahya. Skras zud waha. La, nwa trit, nani trit sxtan ra tstgmmi. Oh, ya, tikta da zɣra tzrt kullu, ha. Inna kni tga zud xta. Qni ɣa tawi da caqur tawi di tixibit. Ma yaɣ nɣ tikta da ɣra tzrt kullu ɣan. Ra dwa zrt. Ha xta d max ixtur tzrit ra sti tɛdlt. Terxaw kan sniɛt. Dur, dur cwiya. Ha, hattin, max tga zud xtan. Hatti tlata mzuxta. Axta ba axta, nati raɣ daɣ tixsi sraɛt ixta. Mnck ad la imzgan nx. Tasliɛt, wah, ya sxtra. Atwaqt-an tiwrẓin. Ḥasba ṣṣerba. Srsuɣ-an ɣin. Rnu raxtut. Srsuɣ-an ɣin. Amẓ ɣi. Hatin xtannit. Amẓ waɣi. Ana ndrt xtaṣṣdut. Cur, amẓ ixfan. Amẓ ixfan. Hat ur illi ɣa da lli trbast, hati leɛbar as illa ɣa. Hatnayn a sidi uḍran. Hakkay. Ad tcewwalt. Ini-yat li ra yebbi lbakur. Qellic teẓrit lmus ma tiznec. A ṣaḥbi, kwec, kwec. Ya rwa, anta ur icqa. Cqa ṣṣniɛt. Ḥram lli. Bismillah. Ak dawi ɣif.